Чӑваш халӑхӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи ӗҫ паттӑрлӑхӗ пирки ку таранччен тӗплӗн пӗлтермен. Информаци архивсенче упраннӑ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем вара хӑйсем мӗнле хӗн-хур чӑтса ирттерни пирки калаҫмах юратман. Ватӑсемпе хӗрарӑмсене, ачасене чӑтмалла мар йывӑр пулнӑ. Апла пулин те блиндажсем тунӑ, окопсем чавнӑ. Ҫакӑн пирки Шупашкарти пине яхӑн шкул ачине учительсем истори, биологи, музыка урокӗсенче каласа пачӗҫ. Пысӑк стройкӑна Чӑваш Енре ӗҫлеме пултаракан халӑхӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне янӑ. Кунсерен шартлама сивве пӑхмасӑр окопсемпе траншейӑсем чавма 110 пине яхӑн ҫын тухнӑ. Лумпа, кӗреҫепе, алӑ вӗҫҫӗн те, шӑннӑ ҫӗре темпе те чавнӑ. Ӗҫ вӑхӑчӗ 15 сехете, Тепӗр чухне ытларах та тӑсӑлнӑ. Ҫапла 1941 ҫулти юпа уйӑхӗнчен пуҫласа 42-мӗшӗнчи кӑрлаччен чӑвашсем 380 ҫухрӑм тӑршшӗ ҫырма чавнӑ, 5 миллион кубометра яхӑн тӑпра кӑларнӑ. Ҫакӑн пирки каласа пачӗҫ те вӗрентекенсем шкул ачисене. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи историне аса илсе калаҫрӑмӑр. Урокра эпир паян вӗсемпе карта ҫинче сӑрӑ чикки линийӗсене пӑхса тухрӑмӑр. Пирӗн ҫӗршыв ҫыннисем мӗнле вӗсене хӳтӗленине сӑрӑ чиккинче окопсем чавнине аса илтӗмӗр, фото ӳкерчӗксем пӑхрӑмӑр. Урок вӗҫӗнче пӗчӗк викторина ирттертӗмӗр. Историри пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илсе тишкернисӗр пуҫне биологи урокӗнче ачасем окопсем чавнӑ вырӑнти тӑпрана тӗпчерӗҫ. Хаяр вӑрҫӑ кашни ҫемьешӗн инкеклӗ пулнӑ. Вӑйпиттисем алла пӑшал тытнӑ, тылри хӗрарӑмсемпе ватӑсен, ачасен хулпуҫҫийӗсем ҫине асаплӑ ӗҫ тиеннӗ. Кашни шкул ачин ҫемйин хӑйӗн историйӗ. Ун пирки вӗренекенсем мӑнаҫланса каласа параҫҫӗ. Паян пирӗн класра паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Ку урокра пире Сор тата Хусан хӳтӗлев чиккисене туни ҫинчен каласа пачӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тылра юлнӑ ҫынсем паттӑррӑн ӗҫленӗ. Манӑн мӑн кукамай Горшкова Валентина Дмитриевна ҫак ӗҫе хутшӑннӑ. Эпир вӗсемпе мухтанатпӑр. Ҫакнашкал уроксем тӗп хулари шкулсенче халиччен те иртнӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунисен паттӑрлӑхӗ пирки пӗлтерессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вара малашне те пулӗ. Куславкка районӗнче палӑк лартӗҫ. Окопсем чавнӑ вырӑнсем тӑрӑх вара туристсем валли маршрут йӗркелесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Семен Антонов.